Maluk, ba maluk haree-na'in kanál YouTube Live Stream Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno iha Colmera. Di'ak, ba maluk sira, atu informa ba ita-boot sira hafoin de iha udan boot durante oras 2 nia laran. I ita haree katak iha kapitál Dili nakonu ho bee ne'ebé maka sai maka'as, liuliu inundasaun iha parte Colmera nian, la'ós de'it Colmera maibé iha fatin-fatin liuliu iha kapitál Dili. I agora daudaun ha'u iha Colmera ne'ebé maka ita akompaña iha estrada laran nakonu ho inundasaun, bee ne'ebé mak sai maka'as no halo transporte sira difikulta atu halo movimentu ba mai. I aleinde ne'e dada mós simpatia maka'as husi parte komunidade sira hodi mai asiste direta iha arredores refere. Tanba ne'e ida-ne'e mak situasaun atuál iha Colmera nian ne'ebé ita akompaña daudaun, inundasaun sai maka'as iha arredores ida-ne'e, maibé la'ós de'it ida-ne'e, maibé ba mós iha parte Pantai Kelapa, iha mós arredores sira seluk, hanesan mós iha Igreja Motael, no mós iha Balide nian. Tanba ne'e ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata hela ba ita-boot sira iha kapitál Dili nian. Ida-ne'e maka informasaun badak husi ha'u, husi fila hikas ba ami estúdiu Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.